Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kakabsat tari gagayan ti Diyos, ti susurot tayo, iti panunot puso ken nakem tayo ken kuana. Idaton tayo ken kuana ti amin tayo, agtalig tayo iti grasya ken bendisyon na. Tapno maikari tayo makiranod iti daytoy na santon a misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, kat pagbabawyan tayo ida. Iti si bababawi anakem kuna tayo, agkon pesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid kan liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, isungag pagpakaasiak ken Santa Maria agnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasid kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, nagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apo mga sikat,
iti Diyos iti kangatwan ket ditoy dagatapya kadagiti tattao anaimbag ti banag nagnatemda inunan nagtaka itanog daka pagrukbaban daka daydaya wen daka agyaman kamken ka gapu iti naindakla adayak mo gloria iti Diyos iti kangatwan Apo Diyos na ilangit ang hari Diyos Ama aman nakabali namin ket sikapuyang Jesu Kristo Anak ti Diyos nga Apo Cordero ti Diyos ken anak ti Ama Gloria iti Diyos iti kangatwan kadagiti basbaso ti lobo kasyan na kami sikamaging ka kadagiti basbaso ti lobo iti makanawan ti Ama kasyan na kami gloria iti Diyos iti kangatwan Jesu Kristo tinasantwa siksika ti Apo siksika iti kangatwa iti timpuyog ti Espiritu Santo iti gloria ti Diyos Ama Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, iturong mo dagiti puso mi, tapno makaayayo daken ka, ket babaen tinagan ti ayayatem nga anak mo, umadado dagiti naimbag nga aramid mi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti may basa na adaw ti libro ni Propeta Isaias. Naibabain idi ti daga dagiti tribo ti Zabulon ken Neftali. Ngem iti masakbayan, may tanok to daytoy adaga manipod Mediterranean, ngagpadaya ti daga ti balasiw ti Jordan, agingga ti Galilea apag naedan dagiti ganggan naet. Dagiti tattao anagna iti kasitngitan,
Nakita da ti lawag, nagpayduma ti ranyag. Nagnaedda iti daga dagiti aniniwan, ngem ita, agranyag kadakwada ti lawag. Kasta unay ti ragsakda o apo, inyeg mo ti raguda. Gapo ti inaramid mo, agragsakda akas ti panagragsak dagiti agan-ani, wenno bingbingay ti sinamsamda. Winayawayaam ida iti nakaadipenanda, inikat mo ti pang-or anang parigat kadakwada. Sika tinang parmek ti nasyon anang idadanes, ken nangirurumen kadagiti tattaum, akas iti panang parmek mo ti armada ti Midian idi ununana. Ti sao ti Apo. Ti Apo ti silaw ken salakan ko. Ti Apo ti silaw ken salakan ko. Siya sino ti kabuteng ko? Ti Apo ti sariked-ked ti biyag ko. Siya sino ti kaamak ko? May sa abanag ti dinawat ko ti Apo. Daytoy laeng ti kalikagom ko. Agnaedak kuma iti balay na, iti unos ti panagbiag ko. Tapno mabuyak ti dayag na, ken agdawatak ti panangidalan na. Mamatiak abayat ti panagbiag ko. Makitak to ti kinaimbag ti Apo kadagiti tattao na. Agtalek ka ti Apo. Mamati ka ket di mo pukawen ti namnamam. Wen agtalek ka iti Apo. Ti may basa na adaw iti muna nga surat ni San Pablo karagiti taga Corinto. Kakabsat ko, ipakpakaasik kada kayo gapo itinagan ni Apo Hesu Kristo. Nga agkay-kaysa kayo iti amin asawenyo, tapno iti kasta, agtutunos kayo ket di kay mabingay-bingay. Wen nananay kuma ti panagtutunos yo, iti panunot ken pangget. Tanadama ko karagiti sumagmamano at tao, iti familia ni Chloe nga agaapa kayo. Takabsat ko, kastoy ti kayat ko asawen. Agigidya ti sao iti tunggal maysa kada kayo. Kaduak ni Pablo, kuna ti maysa. Kaduanak ni Apostol, kunamit ti sabali. Kaduanak ni Pedro, kunapay kano ti daduma. Ket adda pay agkuna kaduanak ni Kristo. Nagaduket din a grupo tinang bingay-bingayan nyo kay ni Kristo, ni tikada ni Pablo itinatay iti krus gapo kada kayo. Nabunyagang kayo kadiakas pasurot ni Pablo, sa anak nga imbaw ni Kristo tapno mamunyaganak. No diket tapno iwaragawag ko tinaimbag adamag. Diyak usaren tinainsiriba na pagsasao amangan no maikat ti panakabalin ti papatay ni Kristo iti krus. Ti sao ti Apo. Tamabaybayan, hintay amin ikanta. Alleluia, alleluia, hintay amin ikanta. Alleluia, alleluia, alleluia.
Apo at dakuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Mateo. Idinadamag ni Jesus ana ibalod ni Juan, nagsubli ijay Galilea, saan anagtaeng ijay Nazaret, no dikat napanag na ed ijay Capernaum. May sa nga ili iti igid ti danaw ti Galilea, ti sakop dagiti daga ti Zabulon ken Neptali. Naaramid daytoy tapno matungpal ti impadto ni Propeta Isaias. Daga ti Zabulon ken daga ti Neptali. Iti sibay ti danaw, iti ballasiw ti Jordan, Galilea ti pagnaedan dagiti hentil, dagiti tattao nga agnaed iti kasipngetan, nakita da tinaranyag asilaw, ket dagiti agnaed iti nasipnget adaga ni patay, nagranyag tilawag. Manipod iti dayti atsyempo rinugyan ni Jesus tinangasaba, agbabawi kayo kadagiti basbasolyo, agsipod ti asidegan ti pagarian ti langit. Idi magmag na ni Jesus iti igid ti danaw iti Galilea, nakita na ti dua nga agkabsat amang ngalap, da Simon amanagan Pedro ken Andres. Iwaywayat da idi ti ikat da ijay danaw. Suruten daket pagbalinen kayo amang ngalap kadagiti tao. Kinuna ni Jesus kadakwada. Pinanawan da adagos dagiti ikat daket simurot da kenkwana. Intuloy ni Jesus tinagna ket nakita nati sa bali pay nga agkabsat da Santiago ken Juan nga anak ni Zebedeo. Silulugan da iti bilog agraman ni Zebedeo ket isagsagana da dagiti ikat da. Inayaban ni Jesus ida, dagos a pinanawan da ti bilog ken ni Zebedeo nga amada ket simurot da ken Jesus. Sinursur ni Jesus ti amin na pasit ti Galilea ket nangisursuro iti uneg dagiti sinagoga da. Inkas kasabaan na tinaimbag adamag ti pagarian. Nangag-agas kadagiti na dumaduma asaksakit ken sagsagabaen dagiti tattao. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Pay agraman pa nagsungbat ka malamin sa good morning. Oy, nagado nakitak tataid tangahan nga nagdigos. Nagbilag mo't ni Apo Jesus. Ta imaginam ka dagitoy adalan agkabsat Pedro ken Simon Pedro ken ni Andres. Iwaywayat da pay ti pagbiagan da dagitoy. Iwaywayat da pay laeng ti iket. Ibinbinnat da pay laeng. Damot da James and John, Santiago ken Juan, iwaywayat damot di isagsagana da nga iwayat di iket da, nakita ni Apo Jesus ida, anya ko na sumurot kay kanyak. On the spot, from then on, pinanawan da adagos di iket da. Makaamon ani si Zebedeo nga tatang da Santiago ken Juan nga mangi paigid da nga iket. No kumano iti sitwasyon tayo, nakita da kuma, agsibsibog ka ti tabakaw, kuna ni Apo Jesus, suruten dak. Hamo apan inidep di makinamon, pinanawam nga dagos anta, pinanawan dagarod nga dagos. No nanggag tayo dagiti maibasa tatta, manipod di, dayto nga week, manipod di Lunes, aging gana idikalman, no kitkitaan tayo dagiti maibasa, series, nga niya ti ibagbagana, panangawis ni Apo Jesus, kadagiti adalan na inagayayab kadagiti adalan. Iti panangawis na, anya ti umuna nga assignment da, anya ti umuna nga mission da, anya ti kunada, paksiaten ti demonyo. Agasan dagiti masakit, iwaragawag ti naimbag adamag, asidegan ti pagarian. Dahil ti umuna nga series na nanipod di Lunes, aging gana tatta, dagiti ti maibasbasa. Iso da iti umat, nasarakan ni Apo Jesus, da Pedro, ken ni Andres, nasarakan da Santiago ken Juan na panda. Kati umuna nga assignment, ulitin tayo, demonyo. Nakakita kay demonyon? Ambay, itaon nyo takaabay yo.
Haan a demonyo dayta nagloko kay abi agabata ka abay mo demonyo haan amot. Idi panawon ni Apo Jesus lumugan ti demonyo no malagipyo dagiti duwa nga adijay kuweba naluganan ti demonyo ida. Idi lumabas ni Apo Jesus ta medyo nailot ijay nga dalan kunada. Jesus, anak ni David. Anya ti aramidom kada kami. Inyati ko na ni Apo Jesus, pumanaw kayo kadagit lalaki. Inyati imbaga na, ibaon na kam garod nga mapandya ayanti baboy. Anya napasamak, dagiti demonyo napanda ijay, baboy. Inya narami dagiti baboy, nagtapwak da napanda ijay, karayan, nalmusda. Iso nga dagiti daddo mga kakabsat tayo, handa nga agsidsida ti baboy, talinuganan kanuti, demonyo. Iso nga bawal kanyada. Na kayo ditoy, apo, no karni baboy, supot, automatic, awid. Kaya handang agsidsid data na luganan ka no ti baboy, luklukwak mo dagiti gagayam ko, sakay nga rod agtartaraken ti baboy, sayo ilako, kagura yun da demonyo na, dinagtaraken kay ti demonyo. Haanan ay, kalpasan ni Apo Isusan aka, dinalosan na aminan. Iso day jay, napandi jay, kalumugan ti demonyo idi. Kanayon ko asal salud-suden, tata, nga panawin, lumugan nga tamot ti demonyo. Kabailan na pailangan tati lumugan ti demonyo tata. Kalpasan nga dinalosanan ni Kristo ti lubong, iti ngamin, iti simbaan tayo, ti Catholic Bishops Conference of the Philippines, amin-aminan nga archdiocese addan akin trabaho ti exorcism. Anya ti trabaho dagiti exorcist mangpaksyat iti demonyo. Iti amin. Kadepende kung nakmanan di pa nagkita tay ti lubong. Adda dagiti mangibaga nakaad-ado ti demonyo, adda kimput id talugan mo, adda kimput iji balay mo, adda kimput king ka nga demonyo apan dagpapa-exorcise tapno kuan kung kunada. Ngem no baliktadon tayo dayjay, binendisyonan ni Kristo ti lubong. Nasantuan aminan. Nablesan aminan. Nya naganan nasagraduan aminan. Talaga ay di karoon din ko nga padi kanayon ko nga istoryaan inayabandak apo may muman agasan apaya naluganan apo katibuteng ko mat nalakayo no bekelenak mo data naluganan kalas dos ti parbangon imbag ketahan awan nakariing nalpas ti misa ti bigat napanak nakasutana akpay laeng ay kinalak mo dagiti lalaki di kumbento nga nagdadakkelanen at napiya tay suda mabekkel mo talagan nga siya. Numno mo, inyamat inalak ng tugot, inyamat ibagbagadang alaam, cross, holy water, blessed sacrament, at dapay bibliak. No kumano na iya sa inak, ito idin kin tugot ko kuba dagitay, nya dagiti panguntrayo, baniit, bawang, anya pa dagitay, bala, anya pa palito, dagiti sa mo ti armasyon o daduma. Kaya di napanak, numno mo ta di pagsardengan tilugan, nagaddayo, magnakatiwaig, magnakapay ti taltalo nagadayo mo data nga pangkamatan ta demonyo demonyo kanya kon nga padi nga kamkamatan ti demonyo katadtan ko nakmet sumangputak ijay apaw dalalaki diyan nakaidda nabasa kanya ti jak amo niya imbuy-buyat da napulupuluan ti asin bulong ti bayoban na bayabas nakasanto rosaryo kaapaya nga nabasa sukatan nyo kung naklabusan nyo kung nakaagaput met ayan nga naluganan datoy. Ta tinaluganan ko na, da sigun ka dagiti eksperto, tinaluganan, awan babain na. So kung awan babain mo, jak amo nun niya limugan king ka. Haan nga mabain hanga konsyos isuna, kay isuna ka, agbain. Pinutputak di iman na, tumitiritir ti banban tayo, ramramay ko, pinutputak ti uray lang ka, aganay mo't, hanggang na data, inong tako nang kang amang lukloko. Ajak pa iso nga kasi na po Diyos, jak pa nakakita tinaluganan ti demonyo mo at kasi na po Diyos. At dalasag guys nga pilik idtan na, dyan mo pa sinutan. Awan, jak kasi na po Diyos saan pa'y. Tata nga sitwasyon tayo, anya ti kapigsaan nga panglaban, dagiti adalan, idinaayabandan, na ibaundan. Umuna nga assignment, paksyatin ti demonyo. Tata nga rud mga panawon tayo.
Hantay mo mapan ag-mission di adayo nga lugar nga nadandanon hantay mo missionary dagtoy tay mga agdibiyag. Kasano ti number 1 nga panangpak siya ti demonyo para kanyak. Ora opening prayer tayo nya ti kunana. Number 1 nga pangpak siya ti demonyo, do good. Agaramid ka ti naimbag. Padasam ti agayat, padasam ti agserbi nga si sasayaat, ikarkarigatam ti agbiag nga nalintag, ita pamilyam, ita trabahom, itigimong tayo. Kas ano ko agsangit ati demonyo no agaramid tayo ti nasayaat. Hello? Haantay nga naparswa nga dakas, antay nga naparswa nga demonyo. Naparswa tayo kin Kristo kalanglangana, adda natural, adda naiyanak tayo nga nasaya at tao parwaran tayo laeng dayjay. Kadagiti ko nakngarod dagiti maditi pa nagkitkita na kadakas amin kasla na puruukan ti demonyo ti lubong gam baliktad na puruukan ti bendisyon uray ti every individual uray no nagbasol uray nagkamali tayo naiyanak tayo naimbag. Parwaran tayo dayta, agsangit at ti demonyo no agaramid tayo tinaimbag. Padasam ti agpakumbaba, padasam ti agayat, hanggang nga agsangit ti demonyo dita. Maikadwa, anya ti kapintasan, dayjay may saka dagiti sekreto, dagiti exorcist, haanak nga exorcist Kunada ti kapintasan nga panangpaksya ti demonyo kanayon tayo nga ulitin, konpesar. Awan basol ko, Father, nga nadagsen. Awan tinadagsen nga basol, awan ti mortal sin nga naaramid mo. Ngam de yan napinpintas, no once in a while, maminsan makatawin, agkonpesar ka ta, madalusan ka. Taday dyan nga ti sekreto na, konpesar ka, umuna, parintumang, kinapakumbaba day ta. Anugutom nga nakapsot ka, dumawat ka ti grasya ti pan nakadalos, maikapeng ka manin kin Kristo, kinapakumbabagarot ti konpesar. Iso nga nang kang agkonpesar, tangsit ka, awan basol ka. Ada do pa'y basol ni Apo Padi ang siyak. Taga Salcedo ka lang agpaisaw. Kaya konpesar, may ikalo ka sa no panangawat mo kini, panangpaksyat mo ti demonyo, awatim ni Kristo itinasantuan ako munyon. Kas ano ko mga awatim ni Apo Esos, naigamar manen king ka, pinasanto na ka manen, into no agawid ka, sanak ayaban, hapo naluganan nak iti demonyo, padasan na kayaban, tatikulang ka mga ta, kakumkumunyon mo, naluganan ka, martilwang kantupay. Awatim ni Apo Isusin, datayon, naikapeng tayon, nabunyagan ka, ada mabunyagan nga ubing, ada pa'y nataengan, na nagkonpesar tayo, datay nga nakonpirmaan, na imaldit pa'y ti Espiritu Santo kada tayo, no kanayunam nga aramiden dayta, kas ano ko mga rod, kas ano nga mga bak, ngam, laglagipan tayo, makatrabaho ti demonyo kada tayo, mabalin na tayo nga durugan, mabalin na tayo nga haan na tayo mga saniban nga mabalin na tayo nga usaran. Iso ni Apo Esos, ang anya ti inaramid ni Apo Esos, idinapanan, anya ti imbagana, nangas kasaba, anya ti umuna, inwaragawag na tinaimbag adamag. Where is naimbag adamag? Ayan na tinaimbag adamag. Dahito'y laka di Biblia. Haan? Iji pamilya. Dahita pamilyayo. No di pamilyayo, kabaulan na ti agpipinakawan, kabaulan na ti uri no agkamali ka agpipinakawan, dugod nga rod, agaramid ka na imbag, no adda tumangsit, agaramid ka na imbag, agpakumbaba ka. No adda nakabasol, agaramid ka na imbag, pakawanem. No adda agbisin, agaramid ka na imbag, pakanem. No adda nga kinaawatan, agbalin ka nga sikati, mamagkakapya, nasayaat nga aramid dayjay. Iso nga ni Apo Isos, inwaragawag na iso nga uray tinaimbag adamag, maagyan ijay pamilya tayo, ajay trabaho tayo, ijay gimong tayo. Anya ti kunanapay, nangagas ka dagiti na duma-duma saksakit, mabaling nga pisikal, mabaling ng agasan ni Apo Isos, ken dagiti sagsagabaan dagiti tattao anya ti sagsagabaan tay manen
Dayjay ti demonyo pagsagabaan na tayo. Anya dayjay kuma iso dayjay no ti panunot ka agsagsagaba ka oray ka no nasalon at ka kunam oray ka no mayat tabagbagim awam mo't mayat mo tablagkem mo mayat mo tabipim no agsagsagaba ka mo't iti sakit tinaka mo kabailan ti mamakawan. Mabalin nga isot sagsagabaan tayo. Iso ti mang inya naganan, iso ti mang parparigat ka na tayo. Anya pa dagiti sagsagabaan ti tao. Haan nga mapmapnek. Hantay nga makontento, kayat tayo ti agakwire. Hantay nga maragsak, hantay nga makapagragsak tapaya, we want more. Kayat ko ti ad-ado, kayat ko ti umado nga sanikwa. Daytoy dayjay kunana di second reading ni San Pablo. Anya ti kunana, biningay-bingay yumot ni Kristo. Addaag ko na nga pasurot ni Apollo, addaag ko na nga pasurot ni Pablo, addaag ko na nga pasurot ni Kristo, may salaeng kunana ni Kristo. Haanak nga agsao, hanak nga garamid tinaimbag, tapno hangko nga aramaten kunana ni San Pablo, tadi madadael, ti kaipapanan, ti bileg, ti panakaikrus ni Kristo, kayat na nga saun may salaeng. No daduma agsagsagaba tayo, unya sagaba tayo. Agap-apa, sanikwa, Diyos. No daduma ka, dahi ti mang parparigat ka na tayo. Anya ti kuna ti demonyo, no daduma ka, mabalin mo pa, iti agkam-kam. Agsagana ka para masaabayam, iso dahi agkam-kam, naimot, dahi managim bubukod. No daduma ka, agsagsagaba tayo, dagito ti sagsagabaan tayo. Pride. Apo ka dahi tanga pride din, apay kay dimot nga masapol namin nga datang sit tayo. Nagsagsagaba da ito eh. No dagito iti sagsagabaan tayo, ni Apo Isus kinabailan na nga pinunas, kabailan na nga inagasan, kaanya ti step na, kada tayo mat, haantay maten nga, paksyatin na ti demonyon, datayon naawis tayon nga adalan haan ko mga datayon, ngamno adda ka datayo, sumanib kanya tayo, anya ti rumbang nga aramiden ni Apo Isus ti makastret. Iso nga ura di pagtaengan, mabalin nga pakakitaan nga ti pagarian ti Diyos addadtan. Iti trabaho tayo, itigimong tayo, sa dino man nga ayan tayo, mabalin nga iwarwaragawag ti pagarian ti Diyos. Ngam sakbay tayo nga ibaga nga iwaragawag ti pagarian ti Diyos, surutan tayo adi step na. Nga timbaga ni Apo Isus, paksyaten ti demonyo. Agasan dagiti masakit. Iwaragawag tinaimbag nga damag. Kano maaramid tayo dayta, dayjay kabibiyag tayo, haantay laeng nga igaggagara nga aramiden, gapo takayat tayo nga aramiden. Iso ko matirumrumor kada tayo, ta iso garod ti katatao tayo. Dayta parakin Kristo, awang ko mati parakin Apollo, awang ko maparakin Pablo. Dayjay ko kaharit na kumakanya tayo, kaday ti kabibiyag tayo, para laeng kin Kristo. Kano maawat tayo dayta, ulitin tayo nga ibaga, kas ano nga rod nga mga bakti kalaban, ngam subsubukan at kalaban, ti demonyo, nasirib, nalalaingom da tayo, ngam haan na pulos nga abaken ni Kristo. Tapno sigurado di aramiden tayo, anya di aramiden na, anya ti rumbang garaw tayo, iso dayjay, dugod, na parswa tayo nga nasayaat, na parswa tayo nga naimbag, adulaeng ti kamali tayo, ngam na ti katatao tayo na imbag, parwarin tayo dayta. Agladingit ti demonyo, no, daye puso tayo, para kin Kristo agar aramid tinasaya at kadagiti kakabsat tayo. No, agbalin tayo lang nga anes, iti pamilya tayo, iti trabaho tayo, kadagiti kakabsat tayo, marigatan dayta kung kuna tayo nga mangabak nga demonyo haan. No itinagan ni Kristo, kunana nga ron ka, no adda tinagan ni Kristo, amin nga aramid tayo, panunot, agpagerger, di kalaban. Day talaang tikarit na. Siyak, parwarin tala di kinasaya at nga dadtoy. No daddo magaming ka agdultulin, haan error mo. No daddo maka aglumlum di kinaimbag, abaken da, haan parwarin. Day tikarit na ni Kristo, day tati awis na. Katatangarod ko na tayo, anya nga rod ti maikarit tayo nga pakakitaan, no maaramid tayo daytoy, makikita da,
Dahil katatao tayo, jibiyag tayo para kin Kristo, ay agbalbalay tayo mga abak tayo, automatic iwarwaragawag tayo tinaimbag adamag kadagiti tattao. Awis na narigat atong palen, narigat nga aramiden, nga napintas no, padpadasen, ikarkarigatan nga ibiyag, ta iso nga rod ti rumbeng. Iso nga day takin Kristo, awan ti mga abak, no, da ni Kristo kada tayo. Paduyak-yak tayo ti pamati, mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo, Hesu Kristo. Nagtaod ti ama, ti sakbay ti amin a tiyempo. Napaypay sa Diyos sa nagtaod, tinapaypay sa Diyos. Naiyanak sana na parswa. Diyos sa kasmatlaing iti ama, kat gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo nga tattao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo. Kat nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao. Kas tamet anaylan sa iti krus, gapu kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti may katlungal daw, kas palawagan dagiti na santuan aso. Ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati at meti iglesia may maysa, santa, katolika, ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti may maysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay. Imay ni Apo Jesus kas ari ngem nagturay, babaen ti panangipakita na, ken panangibiyag na ti pagayatan ti ama, tapno mamati ken agbabawi tayo kadagiti basbasol tayo. Kas ari tayo intengor ikamang ken kuana dagiti kasapulan tayo, kat kuna tayo, Apo iturayan nakam kad asi-aasi. Apo Jesus, impakitam tinagpaydumat ranyag na alawag, kadagiti tao anag na iti kasipngitan. Idawdawatan mi dagiti mangiturturong iti simbaan mo, ni Apo Leo Santo Papa mi, dagiti obispo ken papadi, tapno agserbida akaslawag ang mangidalan, ken mangiturong kadagiti amin na tao, ket agtultuloy ang may waragawag iti naimbag adamag, kumararag tayo ti Apo. Apo Jesus, impakitam kada kami, no kasano ti agturay akas napakumbaba nga ari, idawdawatan mi dagiti mangiturturong iti gobyerno mi, tapno aramaten dati naitlalek nga akem kadakwada, abang paduras iti pagilyan mi, kumararag tayo ti Apo. Apo Jesus, minawayaan da kami iti basol, anakaadipinan mi. Idawdawatan mi, dagiti adda iti pagbaludan, gapu iti krimen, anaramid da. Itdem kad kadakwada ti grasya, ti panagbabawi, ken maamiris da nga si pakumbaba, tinagbidutan da. Kumararag tayo ti Apo. Apo Jesus, impangrunam akinasyam dagiti may dadanes, ken mairurumen. Ikamang mi ken ka kadagiti awanan gaway ay biktima iti krimen, dagiti inosenti ay biktima ti gubat ken kalamidad, nga aramid idmitlaing tao, tapno may kanda iti nananay nga hustisya, ken may mariknada ti kaadam kadakwada, bayat inda panagsagaba, kumararag tayo.
Apo Jesus, babaen, iti papatay ken panagungar mo. Pinarnek mo ni patay, ket ented mo tibiyag kada kami. Idawdawatan mi, dagiti minatay mi. Tapno maawat dan iti biyag, ng saganam kadakwada. Babaen, iti bileg, ti papatay ken panagungar mo. Kumararag tayo, ti Apo. Agulimat tayo, antay matdawatin, dagiti bukod tayo apangget. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan, dagiti kakabsat tayo, adimawat titulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo ito rayan nakamkad asi-aasi. Denggam apo dagiti kararag mi. Adupay kada kami ti saan nga umawat. Ken mangbigbig ti kinaarim. Dawatin mi ken ka nga agturay kumalaeng ti ayat ken asim kada kami. Anakapoy atat taom. Ket italek mi ken kadagitoy akararag. Ita ken iti agnanayon. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo.
makaayayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin. Amin. Kahit may paayo pa kay daydayawan, kan pa kay gloryaan tinagan na, kan kastamet apagimbagan tayo, kan ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatem kad apo, dagito'y daton mi, pasantuem kad ida, iti kasta agbanag da apakaisalakanan mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo, itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Pudno unay amay ikarigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos. Tabigbigan mi apakaitanukan ta gloriam asika a Diyos adi matay, saranayam ti tao ana ikari amatay. Tay dinarip kanen ti langit iti managbasol a tao, impaay mo ti panangisalakan mo, babaen ti nasantuan a kinatao, ni apo mi a Heso Kristo. Ket gapo ken Kristo agdaydayaw itadayag mo ti ehersito dagiti angheles, isuda nga agraragsak nga agnanayon itasaklang mo, ket dawatin mi ti palubos mo kuma, tay timpuyog mi met tinakurapay atimak mi kat kunami. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos kadagiti amin, amin na paraswa. Ti langit kandaganap no iti pakay daydayawa, Hosana iti kangatwa, daydayaw kiumay, itinaganti Apo, Hosana, Hosana, Hosana iti kangatwa, Hosana, Hosana, Hosana iti kangatwa. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem kati paay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik iso maiyawat to maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangalay ti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy apangilaglagipyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Amen ti krus kanin ka panagupan, innak kamin salakan lupot sa lubukan, babaen ti krus kanin ka panagupan, innak kamin salakan
Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katay impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawatin mi apo tada kami, makirano iti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pamet ni Leo Santo Papa mi, ni David William, nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pampay apo, dagiti kakabsat mi apimusayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to. Ken nainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles. Ken dagiti amin asa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbi kan ka dito'y daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo. Ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Madat sa nilangit, Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng. Nga iti basol may ilisi kami. Ti amin ariribok may ikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi. Kan iti yaay na Heso Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam.
kat kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kwa na ti kapyaken panagkaykaysa, si kang agbyag ken agari iti agnanayon nga awan ti gana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbaba ken napnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Diyos sa ibalas basul ilong ang mga sigaw. Dero ni Diyos sa ibalas basul ilong mga sigaw. Cordero ni Diyos, mamagibas sa ilong. Hindi Kakabsat adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanyak, kem ti may salaeng nga sa mapaimbag tontoy karat. Apo Jesus, sumay ka. Ito'y busog agnaet ka. Ibutang to'y biyag kuken kararwa. Tanudyak ko ay sinaken ka. Puto'y panunod ko. Irdem ka dito'y nakempo. Biyage mapuday to'y kinakurapay ko. Tatidalag ko, tin ka idatot ko.
inintek mo Nagdalek laing keng kawapo Tani ayat mo Suwapo tibiyag Entiyasin Suwapo tikilit ko Entibilin mo Suwapo tibagnos mo Ngam tulong ayat mo Suwapo tibiyag mo Entiyasin Suwapo tikirit mo Entibilin mo Suwapo tibagnos mo Ngam tulong Ikutang to'y biyag ko ken karawa Tagno tiyang to ay sinaken ka Iturong nagkadwa po Tarabaye malanay to'y Napnuwag serbiag asipupunno Aging gatungkal tubiyag Dati ayat mo Suwapo tibiyag ko Entiyasin Suwapo Entibilin mo Suwapo tibagnos mo Ngam tulong kinapon Kumararag tayo. Man nakabalin na Diyos ipaay mo kadi tadakam amin ang nakagunod ti grasyam amang ted ti baro abiyag kada kami agragsak kam adi agresat ti pan nakasalimetmet mi iti daytoy aparabor mo gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana ti Apo anda kumakada kayo agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Ti man nakabalin a Diyos ipaay na kumaasi-aasi kada kayo ti pamindisyon na kenti sirib apakay salakanan nyo. Adalan na kay kumadi agresat kadag iti panursuro ti pamati ket pagtalin na edan na kayo iti panagaramid yo iti naimbag. Iturong na kay kumaamapan ken kwa na metlaeng ket ipatuldo na kada kayo ti dalan ti kapya ken ayat. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumabaket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Suruten na pagbalinin ka ito ang magkalapit na tao Inanawan na ganagos na gitiiket na at simurot na Inanawan na nagos na gitiiket
Jesus, nga isu di dalan mo iturong, umarot di biyak mo ken Jesus, nga isu di dalan mo ngagturong, kinabot mo. So